صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. رمضان تجلى وابتسم، طوبى للعبد إذا اغتنمها. رمضان تجلى وابتسم، طوبى للعبد إذا اغتنمها. أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها. وسلم وبارك عليه وعلى آله. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بنية القبول والتمس المأمول إلى حضرة شفيعنا وحبيبنا رسول صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى من نوى به سلفنا الصالح، وعلى من نوى به شيخنا، وإلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم. وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين والمسلمات. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين. آمين. Yang kedelapan daripada maksiat batin. Maksiat, dosa yang dilakukan oleh batin atau hati, yaitu takabur atau kibir. Dia adalah sebesar-besar penyakit batin dan amat berbahaya. Nah, jadi takabur atau sombong ini adalah sepaling besar penyakit nang ada di dalam batin, di dalam hati kita. Dari saking besarnya, yaitu sangat berbahaya. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين." Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, yang artinya, "Masuklah kamu akan pintu-pintu neraka Jahannam, seraya kekal di dalamnya. Maka itulah sejahat-jahat tempat orang yang sombong." Nah, jadi orang-orang yang sombong di dalam hatinya ini kada bakalan masuk surga. Ini sudah diponis oleh Allah untuk masuk neraka Jahannam dan khalidina fiha, kekal di dalamnya. Artinya, orang-orang nang takabur, orang-orang nang sombong ini kekal salawasan, kada bakaluaran dalam neraka. Nah, ini kita takutan. Mudah-mudahan Allah Membersihiakan, mahilangakan, jangan ada di dalam hati kita ini sifat kesombongan di dalam hati kita. Karena kada bakalan kita ini masuk surga. Hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibrin." Tidak akan masuk surga, jar Nabi. Nah, ini kalau Nabi menyampaikan kada masuk surga, itu kada bakalan sudah. Jadi orang-orang nang diponis kada masuk surga itu kadada nang menolongnya. Nah, itu syafaat kadada lawan inya. Nah, itu. Jadi orang-orang sombong, ya kah, kakal di dalam neraka. La yadkhulul jannah, kada masuk surga. Man kana, orang yang ada, fi qalbihi, di dalam hatinya itu, mithqala dzarratin min kibrin, ada sebesar biji sawi, ya kah, daripada sifat kesombongan. Kibir itu ialah merasa dirinya lebih besar dari orang lain. Nah, ini dalam hati. Ada di dalam hati itu merasa lebih daripada orang. Lebih apa? Yaitu lebih alim. Nah, ini sama tia orang nang beilmu, berpengetahuan. Nah, jadi kalau di dalam hati kita ada taalim aku pada inya. Nah, itu tapintar aku pada inya. Nah, itu ngarannya sombong. Kemudian lebih kaya. Nah, ini dalam perasaan merasa paling sugih, merasa paling kaya dari orang lain. Kemudian merasa lebih mulia. Nah, ini dalam hati. Kemudian ujar sidin, tiap-tiap merasa lebih dari lainnya adalah kibir atau sombong ngarannya. Jangan kita lawan manusia, ya kah? Lawan binatang aja. Nah, itu. Kata Imam Ghazali, lawan binatang aja kita jangan merasa baik, jangan merasa mulia dari binatang. Nah, itu. Karena melatih ini tadi, setiap ada merasa lebih, ya kah? Itu ngarannya adalah sombong ngarannya. Andaknya ini di dalam hati. Rasa ganal hati. Sifat ini, ya kah, takabur nih, sombong ini apa? Dilarang dalam agama. Nah, jadi agama kita melarang. Kalau agama melarang, berarti hukumnya haram. Nah, itu. Jadi haram hukumnya kita ini beisi sifat sombong. Kalau kita memikiri dari asal kejadian diri kita, tentu tidak patut benar kita bersombong. Nah, ini. Jar sidin, kalau kita ini mau bebulik memikirakan dari asal muasal kejadian kita, artinya jadi kita ada di dunia ini nah, itu jar sidin, kalau kita mau memikirakan, niscaya di situ kita akan tatamu satu titik nang ngarannya apa? Kita kada patut sombong lawan siapapun. Kenapa? Nah, kita, ujar sidin, dijadikan oleh Tuhan dari setitik air mani yang sangat hina. Nah, ini. Jadi kita ini sabarataan, ulun, pian, ini sabarataan nih nah, nang di masjid nih nah. Ini sabarataan adalah banyu mani barataan. Nah, itu. Jadi itu pertama nang dibayangkan, nang diingatakan supaya diri ini, hati ini jangan, ya kah, merasa hebat, merasa mulia, merasa terhormat, merasa alim, beilmu, merasa paling kaya, beharta, merasa mulia karena bepangkat. Nah, itu. Jadi pandang aja diri kita dan orang lain ini sama berataan. Sama berataan dari apa? Dari setitik air mani yang sangat hina. Jadi kita ini jadinya dari setitik aja, kada banyak kada. Wa huwallazi khalaqa minal ma'i basyaran faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira. Nah, itu bagus dibaca waktu urang bahubungan suami istri. Bagus dibaca. Membacanya di dalam hati. Ini Imam Ghazali pelajari. Bacaannya dibaca di dalam hati. Wa huwallazi khalaqa minal ma'i basyaran faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira. Apabila membaca itu, membacanya waktu inzal. Waktu air mani itu keluar. Jadi dibaca itu. Insya Allah lakas jadi. Nah, itu. Insya Allah lakas jadi. Nah, Pak, sudah nikmat, sudah nyaman lah. Kada ingat lagi. Lakasi, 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 jar. Nang anak belum guring. Umpat jadinya. Dikiranya tulakan. Nah, itu waktu inzal itu, waktu keluar air mani itu adalah satu anugerah kenikmatan daripada Allah. Oleh karena itu, jangan kada ingat lawan Tuhan. Itu bacaannya. Wa huwallazi khalaqa minal ma'i basyaran faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira. Itu dibaca. Jadi dari setitik aja kita dijadikan, ya kan? Nah. Walaupun paribahasanya, maaf-maaf ulun, ya kah? Mulai imbah kawin atau imbah nikah, begaul suami istri, ya kah? Sampai umpama setahun, ya kalu lah, setahun baisi hamil bebini, bini nih. Itu nang dijadiakan tuh satitik aja. Walaupun beberapa kali berhubungan suami istri itu, seminggu 100 kali umpama. Oh, misal. Nah. Nang 100 kali itu, Bang, ya kalu, itu kada tentu jua dijadiakan Tuhan. Nang 100 itu. Nah, itu. Jadi nang dijadiakan itu satitik aja. Nah, oleh karena itu, nang ngaran kita ini kada tahu kejadian kita ini atau anak kita itu nang mana, nang mana kada tahu. Oleh karena itu, mesti waktu inzal, inzalul mani, waktu keluar air sperma itu, baik nang lakinya atau nang bininya, baca itu. Kada hafal nang intu, baca nang pamulaan mambaca, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitana ma razaqtana. Insya Allah anaknya soleh, solehah. Nah, itu. Ini kada kuriak-kuriak. Kaya apa? Nah, jadi mesti ingat. Ingat. Kenapa? Itu nikmat nang luar biasa. Ini, nah, ini, nah. Bilanya keluar sperma, air mani itu, la ilaha illallah. Apa kada ingat lalu lawan Tuhan? Nah, di situ tuh, Bu ai, bilanya kita ingat lawan Tuhan, ya kah? Babacaan, insya Allah soleh solehah anaknya, baik anaknya. Nah. Mudahan diingatakan. Nah, kada pian maaminakannya. Bah. Kada maaminakannya, Bib ai. Kaya apa ini? Kada handak baanakan lagi sako. Tuha sudah. Tuha sudah. Tuha masennya. La ilaha illallah. Mbah di awalnya tuh kan disuruh baingat kalo, ya kalo, Bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitana ma razaqtana. Balum lagi urang bahari itu basalam, "Assalamualaikum ya babar rahmah." Nah, bari salam dulu pintunya tuh kan. Suah lah bari salam nang sudah babini nih. Ulun kada sawat lagi basalaman, guru ai, nang panting masuk dulu. Kaya apa? Urang masuk kan, anu tu kan bari salam kalo. Nah. Jadi harat ampun bebinian tu babur rahmah ngarannya, pintu kenikmatan, pintu kasih sayang. Kada gampangan itu. Jaka kadada nintu nah, nang dalam masjid ni jalan mana kaluar? Nah, jalan mana kaluar? Jalan bawah. Kuning banar eh. Nah, alham. Nah. Itu perlu jua kita pikirkan itu. Karena maulah bibit pang. Ya kalo, bibit pang keturunan ngarannya. Nah, jadi setitik air hina. Kemudian kata Imam Ghazali, seandainya air mani itu diandak di telapak tangan, diandak di telapak tangan, dibawa bakuliling bajalan, niscaya orang pada-padanya untuk menutup akan hidungnya. Nah, itu. Kenapa? Karena daripada saking hinanya dan baunya. Nah, itu. Jadi makanya ujar sidin tadi apa? Kada patut kita ini sombong. Kada patut merasa hebat, merasa mulia, rasa lebih pada kawan, lebih kepada orang. Melihat harta orang, ya kalo, melihat harta orang nih, mehinaakan lawan harta orang, memuji lawan harta sorang, itu sombong jua ngarannya. Nah, hati-hati kita melihat kendaraan kita, melihat mobil kita, melihat ampun orang, beh jar. Nah, dalam hati itu ada tageretik kaitu tuh nah, merasa bagus ampun sorang, merasa baik ampun sorang, merasa larang ampun sorang, ampun orang kada, itu pun ngarannya sombong ngarannya. Nah, mudahan Allah membersihakan, jangan ada sifat sombong di dalam hati kita. Bahaya kita. Beberapa bulan dalam kandungan ibu. Nah, ini nih. Kembali ke mama pulang. Kawalah kita baharat-harat pulang lawan kuitan? Kada kawa. Lawan mama mengandung kita 9 bulan 9 hari, ya kah? Ke mana-mana dibawa. Nang kaya apapun statusnya seorang anak itu, kena bilanya sudah lahir, ganal, ya kah? Bapandidikan, batetal, bapangkat, ya kah? Nah, itu tetap itu janahadz-dzulli minar rahmah. Tetap inya itu merendahkan dirinya di hadapan uma bapanya. Kada boleh anak itu merasa hebat pada kuitan, merasa hebat, merasa pintar pada kuitan. Apalagi anak tuh sawat baucap lawan kuitan, "Pian nih kada paham lalu, Ma ai," jar. Bah, ini hungang banar anak ini. Kada pintar itu. Kuitan tuh, mama, abah, ada nang kada mangarti, ada nang kada paham masalah nang kaya ini nah. Jangan dipadahi oon. Oon pian nih, Ma ai, jar. Ketinggalan zaman pian nih, jar. Padahal nang ini nih mengandung saurang. Ditagur kakanakan-kakanakan wahini nih nah, baingat-ingat banar anak-anak kita nih, nang lalakian, nang babinian. Amunnya kuitan managur, maarahkan nang baik, ditarima, jangan maanggap. Bilanya anak nih nah ditagur, dipadahi kuitan nang bujur, kada maasi, tu sombong ngarannya anak tu. Ada, Bu ai, kejadian nah hanyar ni nah. Tapi ulun kada madahi pang tempatnya di mana. Nang anaknya ni bebinian. Dipadahi oleh mamanya sarumah nih. Dipadahi urangnya sudah baanakan, baisi anak. Cuma kadada laki lagi. Napa ngarannya, Bu? Janda ngarannya. Tapi umpat kuitan. Nah, imbah umpat kuitan lalu dipadahi kuitan. Tu nah anak sekolah sungsungi bangun. Dimasakakan, dimasakakan iwak, ditukarakan apakah, dimandii anak. Ini kada mandi saurang, manyanga intalu saurang anak. Dipadahi maanggap maninggalakan lawan kuitan, kada managur lagi. Nah, ini tanda-tandanya sudah akhir zaman. Banyak anak itu nang durhaka lawan kuitan. Kada kawa ditagur, kawa dipadahi lagi. Zamannya sudah wahini tu, hati-hati banar tu. Lawan zamannya lagi wahini hati-hati banar. Ya kah? Seorang anak itu jangan pena-penanya nang kaya handak manggurui lawan kuitan. Itu hati-hati banar kita. Kalau katulahan. Nah, beberapa bulan dalam kandungan ibu kita, lahir kita ke dunia ini dengan bertelanjang. Ada lah urang lahir bebolang? Kadada. Ayo ha di dunia ni lah jadi ulama, jadi kiai, bebolang, besurban, ya kalo, begamis, bejubah pulang, betapih kaini kah, bekiama, besurban kaini nah. Adalah lahir kaini? Kadada. Kita ini lahir berataan telanjang, berataan. Nah, inilah kawalah handak baharat-harat, Bu. Kawalah Maldi. Kada kawa. Nyawa aja lahir betelanjang. Kawalah urang membangga-banggakan pakaian. Pakaiannya serba mahal, serba larang. Lalu merasa bangga, merasa hebat, merasa kaya, merasa beduit, kawa nukar nang larang, lalu mahinaakan pakaian orang nang murah. Oh, jangan. Sama aja. Kita ini datang telanjang. Imbah itu pulang kita nih. Lahir, ya kah? Lahir. Kawalah baapa-apa sorang? Kada kawa. Mandi dimandii. Siapa nang mamandii? Mama kita. Manyalawari, mambajui, kada kawa kita. Nah, itulah sebagai gambaran, ujar sidin, kita ini kada patut sombong. Nah, kita ke dunia ini lahirkan dengan telanjang, tidak tahu apa yang mesti kita makan dan yang kita pakai. Kita kada tahu. Siapa nang memberi makani kita itu? Mama kita. Dengan apa? Dengan asinya. Nah, diberi makani. Kemudian dipakai. Jika tidak kecintaan ibu dan bapak, tentu tak dapat hidup menjadi orang dewasa. Ada harapan kita ini. Nah, sampai wayah ini nah lah, kita ini kada harapan. Jadi kada patut kita ini babangga diri, merasa hebat, merasa mulia. Nah, kalau handak bapa ngarannya merasa hebat, merasa baik, merasa mulia, itu nang kita banggakan itu adalah mama dan abah kita sebenarnya. Nang hebat tuh nah. Nang hebat itu siapa? Mama abah kita. Orang nang alim, orang nang bailmu, pintar, ya kah? Kawa mendidik orang, kawa membimbing orang. Itu nang hebat tuh siapa? Nang hebat tuh gurunya. Gurunya. Jaka kada guru, bisa lah? Kada bisa. Jaka kada guru kada bisa. Itu adalah semata-mata rahmat kasih sayang Tuhan kepada kita sekalian. Ya kah? Nah, dinampakakan Tuhan sifat kasih sayang Tuhan di wadah siapa? Di wadah mama dan abah kita. Nah, oleh karena itu, yang lebih merasa, ya kah, bagaimana susahnya, ngalihnya, itu bubuhan bebinian, ya kalo, Bu lah. Nah, pian merasa, Bu ai, mengandung, melahirkan, menyusui, menggaduh, memelihara, merawat, menjaga sampai ganal. Nah, itu merasa banar tuh. Jadi amunnya bebuhan bebinian nih sawat durhaka jua lawan kuitannya, itu terlalu banar itu. Hilang rasa berarti. Hilang rasa. Oleh yang demikian itu, hilangkanlah sifat sombong itu di dalam hati kita. Kemudian, bagaimana cara menghilangkan sombong itu jika dia seorang alim? Nah, nang kaya apa? Kalau orang tu alim, beilmu, berpengetahuan, supaya hilang, jangan ada sombong. Nang pertama, ujar sidin, tentu dia mengaku dalam hatinya bahwa dia lebih berpengetahuan dari orang lain di sekelilingnya. Nah, ini sombong ngarannya. Atau seorang kaya, tentu ia merasa bahwa dia lebih banyak mempunyai harta dari semua pesuruhnya. Nah, ini. Jadi orang alim, orang berilmu lawan orang sugih. Bilanya ada perasaan dalam hati itu, itu sombong ngarannya. Lalu nang kaya apa menjawabnya masalah nang ini tadi supaya jangan sombong? Nah, di sini ujar sidin dijawabkan. Kalau dia orang yang berpengetahuan, hendaklah ia berkata dalam hatinya, "Saya ini ada berpengetahuan, wajib aku mengamalkan menurut apa yang telah aku ketahui." Yaitu satu perasaan di dalam hati bahwa bakakuan aku ni adalah jahil. Nah, ini itu nang disuruh. Nang disuruh nih, kita ini bakakuan jahil. Aku ni bodoh. Biar nang kaya apa aja pintarnya, cerdasnya, alimnya, beilmunya, tetap di dalam hati ini apa? Aku ini jahil. Nah, kemudian mengamalkan ilmunya ini pulang, jika datang kepadaku orang yang hendak belajar, wajib atasku memberikan pelajaran kepadanya. Kalau tidak, tentulah aku akan mendapat siksa dan murka Tuhan yang lebih berat dari siksaan orang yang tidak berpengetahuan. Karena ilmu pengetahuan itu adalah amanah yang disimpankan Tuhan pada diriku. Jadi lebih berat tanggung jawabku terhadap Tuhan daripada orang yang tidak tahu. Nah, jadi kalaunya kita ini diberi Allah pengetahuan, ilmu, kealiman, kalau ada orang hendak belajar lawan kita, ya kah, kita mampu, kita lajari. Jangan kada melajari. Ada hendak seorang melajari jar. Kenapa? Kalau pina tasaingi, itu jangan. Itu pembodohan itu. Handak sorongan aja nang bisa. Kaya penapak tarbang tuh Maldi ai, urang handak balajar, lajari. Ya kalo. Jangan di pikiran tu melajari urang ya kena aja ada pulang grup kena hilang pun aku. Nah, itu jangan. Jangan, kada boleh itu. Atau misalnya urang handak belajar, ya kah? Handak perlu belajar nih, inya kada mau. Kada maunya kenapa? Sorang hakun ai jar melajari asal situ membayar. Berapa sekali belajar? 100.000 misalnya. Ini 100 kada kawa, dosa jar. Nah, itu jangan. Itu kada termasuk maamalkan ilmu ngarannya. Itu bejual. Kada boleh. Makanya ilmu agama ini kadada batarif. Ada batarifnya. Urang hakun kah ceramah, hakun ai jar. Kecuali sejuta, hakun ai sorang. Mun kada sejuta, koler. Nah, itu. Itu ngarannya bejual ilmu. Ya kalo, bejual ilmu ngarannya. Kada boleh itu. Termasuk jua kada mengamalkan ilmu, dibari urang sedikit, ampih. Itu jua. Ngisi ceramah, bari urang 25.000, betubat aku ja kada mau lagi situ. Uma. Nah, itu kada boleh. Dalam Al-Quran ditangati kita, "Wala tasytaru bi ayatillahi samanan qalila." Itu. Jangan memperjualbelikan ilmu Allah, ayat-ayat Allah dengan harga nang murah. Apa harga murah itu? Harga murah yaitu iya takaran dunia ini nah. Duit itu kan dunia. Duit tu dunia. Banyak kah sedikit kah dunia jua. Nah, itu. Itu murah sebenarnya. Apalagi orang bertujuan mengaji handak duit, berceramah handak duit, itu di akhirat kada dapat lagi. Di akhirat kada dapat. Di dunia nih pang sudah. Kenapa? Inya handak duit. Duit aja. Di otak nih nah, habang hijau, habang hijau itu aja. Nah, itu. Mikirakan duit aja. Jadi kalaunya orang di dunia ini tujuannya, ya kah, baamal amal akhirat, tujuannya dunia, itu di dunia ini dapat, di akhirat kah? Di akhirat kada dapat, malahan disiksa terdahulu daripada orang nang menyembah berhala. Nah, itu. Jadi berat orang-orang nang kada mengamalkan ilmu ini berat. Nah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Asyaddun nasi adzaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'hullahu bi ilmih." Manusia yang paling bersengatan mendapat siksa kaina pada hari kiamat ialah orang yang berpengetahuan yang tidak bermanfaat ilmunya, yaitu yang tidak mengamalkan ilmu pengetahuannya. Dia memilih dunia ketimbang akhirat. Itu termasuk kada mengamalkan jalan ilmu. Nah, makanya kitab ini bagus. Diawali semalam kita belajar apa? Masalah hubbud dunya. Amun di dunia nih lah, Urang baamal akhirat, amal akhirat nih, tujuannya dunia, itu rugi banarnya. Itu sudah inya menjual akhirat. Nah, demi dunia. Rugi banarnya. Di akhirat kena kada dapat. Dan jika dia seorang yang hartawan, orang kaya, orang sugih, aku ini diberikan Tuhan harta yang banyak. Nah, ini supaya jangan sombong nih, orang nang sugih, orang nang baharta. Yang mana harta ini adalah juga amanah Tuhan kepadaku. Nah, jadi harta itu amanah. Aku akan ditanya nanti pada hari kiamat, dari mana harta yang engkau dapat? Nah, jadi orang-orang nang sugih, orang-orang nang kaya, nang baharta, ya kah, maisi fasilitas nang mahal, nang larang, banyak, macam-macam baisi. Itu jangan sombong. Kenapa? Karena di akhirat kena ditakuni orang. Amunnya barasih hasilnya kada apa-apa. Ini ditakuni kena hari kiamat. Dari mana harta itu ikam dapat? Nah, itu. Adakah dari usaha yang halal ataukah dari yang haram? Ujar sidin. Nah, itu. Mobil banyak, ya kalo nah, empat buah, tiga buah. Tapi duitnya nukar mobil itu apa? Duitnya ulihan cuntan. Duitnya ulihan mancuntan, ulihan maambil ampun orang. Itu kada halal. Mewah di dunia, mewah di dunia aja, di akhirat kena disiksa. Nah, orang-orang nang kaya nang semacam ini kada patut sombong. Karena pacang betamuan kena. Eh, nyawa di dunia nyaman banar, sugih banar ya kalo, Bib lah. Imbah di akhirat, mana mobilnya? Mana kenikmatan nang di dunia? Kadada. Nah, oleh karena itu kita ini, Bu ai, pamantang lawan orang-orang, apa ngarannya, lawan orang-orang nang baharta, orang-orang nang bapakaian nang mewah-mewah, itu kada boleh dengki kita. Hati-hati penyakit tu, kalu ai kena bahiri bedengki lawan orang nang nyaman, nang sugih, jangan. Kenapa? Maulah kita ini hubbud dunya. Tapikirakan kita. Bapa kita umpat mikirakannya, handak kaitu ya kalo. Sedangkan inya haja di dunia inya mauk. Ya kalo. Kenapa? Pertama, kalau hartanya itu haram, didapat nang kada baik, nang kada bagus, inya takutan tabongkar. Takutan tabongkar, takutan ketahuan orang. Padahal di akhirat sudah siapnya. Siap napa? Siap siksaan. Siap apa? Dipertanggungjawabi. Nah, itu. Jadi mana harta? Jadi santai jadi dunia nih, Bu ai. Santai jadi dunia nih. Jangan handak baangan-angan pina handak sugih, jangan. Santai ja, jalani ja. Nang ada disyukuri. Jangan handak balabih-labihan. Sesuai takarannya aja. Jangan terlalu hubbud dunia, santai haja. Makanya jar almarhum Abah Guru Zuhdi, napa yo? Kita hidup di dunia ini jangan handak kaya urang. Nah, itu kalo. Nah. Nah, kemudian ke mana engkau gunakan harta itu? Nah, ini pulang. Ini pertanyaan nang mesti dijawab kena di mana? Di akhirat. Dari mana mendapatakan? Dari halal kah, haram kah? Kalau nang halal dihisab, kalau yang haram jadi siksa lawan kita. Kemudian ke mana menggunakan harta? Adakah kepada yang diridhoi oleh Allah atau tidak? Sudahkah engkau berikan hak-hak fakir miskin dan hak-hak orang yang bersangkutan dengan engkau? Dan orang yang kaya itu lebih berat dan lebih teliti hisabnya daripada orang lain. Ke mana menggunakan? Ya kalo lah. Makanya tadi julun lah, kalaunya ada pian nih beisi mobil, mobil lah, ada beisi di rumah lah. Nah, dalam sebulan, dalam seminggu itu ada dibawa nang banilai akhirat. Dibawa mobil tuh, jangan di rumah aja. Nya rigat basuh, sampai ganti olinya ganti oli, sampai ganti plat ganti plat, bayar pajak. Itu dunia aja rugi pian. Nah, barang ai sebulan sekali kah, ke mana kah, dibawa ke Sekumpul kah, ya kalo, ke majelis kah dibawa, barang ai saparanakan kah, urang kah dibawa. Nah, itu supaya harta tu banilai akhirat, supaya kada banilai dunia. Kenapa ini ditakuni kena? Ke mana menggunakan? Nah, itu. Amun nang gasan di rumah aja, berarti itu ngarannya baparhiasan wisan dunia aja, kadada akhiratnya, kadada nilainya. Nah, itu rugi kena kita, rugi kena. Itu mobil tu lah. Nah, lawan pian nih ulun manuakan Jepang bebawaan aja deh. Kalau pian tuh ada bisi mobil, dibuat urang, dibawa urang tuh, itu beberkah banar itu. Ayo jadi saksi kebaikan. Tuh. Jangan dasar rugi. Nah, sudah kalau belajar malam, masalah apa malam? Hubbul mal wa bukhlun, cinta lawan harta, lawan pamalar. Sudah belajar. Jadi kalaunya sudah belajar masalah engken, masalah pamalar, masalah hubbud dunia, insya Allah selamat aja harta tuh. Bapa aja aku membawai urang ja, minyaknya saurang, ujar. Nasib aja lagi ini nih. Di akhirat kena kada makan minyak, kada minum minyak pang, pahala, ya Allah. Nah, itu nang dipikirakan. Ini kada, nyaman ai bebuat-bebuat, ujar. Jadi singgah, aku jua malanjai. Nah, engken banar. Engken banar. Wah, doakanlah. Nah, dan sugih berataan. Itu mobil tu nang beberkat, harta nang beberkat tu kaitu dibawa akhirat, umur nang beberkat dibawa akhirat. Ya nang kaini umur beberkat ngarannya. Itu. Kita nih umur sama bae, 40, 40 mati, ya kalo. Tapi nang seikung nih dibawanya ke akhirat rancak, itu umurnya beberkat. Nilainya lain, hasilnya lain, buahnya lain. Ada nang 40 tahun itu banyak dunia aja, rugi. Rugi kita. Umur misalnya 35 meninggal, tapi akhirat banyaknya. Sembahyang bajamaah tarus, ke majelis turun tarus. Ya kalo, kada engkenan pulang, maldiai, kada pamalaran pulang. Katuju membantu orang, nolong orang. Bisi fasilitas apa macam kada engkenan. Bah, nyaman banar kaini. Biar 35 aja umur, mati umpama, ini beberkat umur orang nih. Nah, itu. Daripada umur 70 hanyar mati, engken iya. Ya lah. Sembahyang kada, umpama. Umpama lo, ke majelis kada. Ha? Badadangar kada, ya lo. Nah. Lawan urang pamuaran pulang. Ini umur aja tuha, nah. Berkatnya kada, berkatnya kadada. Hanya kawa ini, ini lakas aja mati. Hanya kawa, tapi awet biasanya. Kenapa ya diawitakan Tuhan? Oh, mungkin hikmatnya tuh apa? Nah, mahadang mungkin tuh urang kena ada kesadarannya. Itu setangka baik kita pulang. Ada boleh jua kita jaka mati jar gini tuh, jar jangan jua pang. Nah, itu umur nang babarkat ngarannya, ya kalo? Nah. Umur babarkat tuh dibawa ke akhirat, harta nang babarkat tuh apa? Dibawa ke akhirat. Itu. Maka jika ia mainsafi, menyadari nih, urang nang sugih, ya kah? Urang nang baharta, urang nang alim bailmu tadi tu nah, mainsafinya sadar seperti yang demikian tadi, tentu segala sifat kesombongan dan perasaan tinggi itu tak ada lagi dalam batinnya. Bapak ada kita membangga-banggakan harta tu mal dia. Bangga-banggakan harta, mat pina kurihing-kurihing, maiti harta, ya kalo? Tapi kada dibawa ke akhirat, napa dibanggakan? Makanya kita tuh boleh dengki. Pertama, kita boleh dengki itu dua aja di dunia ini. Boleh kita dengki, boleh kita hiri itu boleh. Lawan siapa? Pertama, lawan orang nang alim, nang maamalakan ilmunya. Itu bahiri banar kita. Aku handak banar kaya sidin tu nah. Aku handak banar kaya inya tuh. Kenapa? Rajin banar ibadahnya, rajin banar ke masjidnya, rajin banar bejamaahnya, rajin banar baca Qur'annya, rajin banar ke majelisnya. Nah, itu dibolehkan hirinya tuh nah, menuruti. Nang kedua, dibolehakan kita hiri dengki itu lawan siapa? Lawan orang nang sugih, nang pemurah. Itu boleh. Bah, aku nih, mudahan aku sugih kaya sidin tu jua. Ih, nyaman aku ini, ini, ini. Nah, itu. Nang baik-baik niatnya tadi. Sabda Nabi kita, "Al-mutakabbiru huwalladzi in wu'idha anifa wa in wa'adha anafa." Orang yang sombong itu jika diberi teguran, ia marah. Dan jika menegur orang, selalu dengan kekerasan. Nah, jadi termasuk sombong jua apabila ditagur orang, dipadahi orang nang baik, nang bujur, inya marah, sangit, tersinggung. Itu sombong jua ngarannya. Artinya apa? Orang tu menolak lawan kebenaran nang disampaiakan orang. Dan orang nang sombong ini tadi, bilinya inya nang managur orang, selalu dengan kekerasan, selalu kasar manu orang. Tapi bilinya inya nang digatuk orang, nang ditagur orang, nah inya marah, sangit. Itulah orang-orang nang sombong. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini nang bisa kita baca, ya kah, penyakit batin atau maksiat batin nang kedelapan, yaitu takabur, sombong di dalam hati. Kemudian nang kesembilan, yaitu ujub. Insyaallah kena kita sambung pada pertemuan kita nang berikutnya. Insyaallah mudahan panjang umur berataan, dan sehat badan. Mudahan kita barataan baberkah dunia akhirat, selamat dunia akhirat, kabul hajat dunia akhirat. Mudahan dosa-dosa kita barataan zahir batin diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan penyakit zahir batin kita dibuangiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita barataan hidup baiman, mati baiman, mati husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Ulun minta halal, minta ridho dunia akhirat. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma anqulna wal muslimin minasy syaqawati ila sa'adah, wa minan nari ilal jannah, wa minal adzabi ilar rahmah, wa minadz dzunubi ilal maghfirah, wa minal isaati ilal ihsan, wa minal khaufi ilal aman, wa minal faqri ilal ghina, wa minadz dzulli ilal izzi, wa minal ihanati ilal karamah, wa minad dhiqi ilas sa'ah, wa minasy syarri ilal khair, wa minal asri ilal yusr, wa minal idbari ilal iqbal, wa minas suqmi ilas sihah, wa minas sukhati ilar ridha, wa minal ghaflati ilal ibadah, wa minal fatarati ilal ijtihad, wa minal khidlani ilal taufiq, wa minal bid'ati ilas sunnah, wa minal jawri ilal adl. Allahumma a'inna ala dinina bid dunya, wa ala dunya bit taqwa, wa ala taqwa bil amal, wa ala amali bit taufiq, wa ala jami'i dzalika bil lutfikal mufdi ila ridhaka, al munhi ila jannatika, al mashubi dzalika bin nazri ila wajhikal karim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbah, ya Rabbah, ya Rabbah, ya Ghausah, ya Ghausah, ya Ghausah, ya Akramal Akramin, ya Rahman, ya Rahim, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Dzal Mawahibil Azam. اللهم اختم لنا بخاتم السعادة واجعلنا من الذين هم الحسنى وزيادة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ذي الشفاعة وعلى آله الشيابة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.